To sati khan, ami khan Sedema bosti punchise. Aru etu tu duita dikhai dibo apni khan ke, enia hoile bi. Hey, etu same gate, same naam, khali ekta sense. Hello guys, welcome back again, another my new video. So ami khan pura Kohima town logina, secretary logina, medical enia niche para ahina ami khan Sedema village na, etu tate jabole ase, visit kuribo, bosti khan olop sabo, jaga khan dekhai dibo, rasta khan dekhai dibo, apni khan sai thakibi moi la video te. Aji la video bi bhal hobole ase. Koa nisna camera iman bhal nai, ami khan phone para banai, GoPro nai, bike moto vlog kuria toh hoile, traveling kuria toh bike toh kiba hobo lage, GoPro hobo lage, hoile bi moi toh nai, etia bi kinibole para nai. Etu karne apni khan morom para moi ke support kuribi, age jai kena moi bi bhal bhal saman khan, equipment khan lobole paribo nimite apni khan moi ke modot kuribi dei. To chalo, age baribo aru sai thakibi. Let's go. Morom para follow, share, comment. Khamon na khai. Berai ni khonse. Ami khan etia Raju Point par kurise aro age jabole ase. Ami khan destination change hoise, kile mane moi la sati toh program alag ulai jaise, etu karne morning te moi location, destination ekta di thakise apni khan ke update. Etu jaga te jabole napara hoise, sorry hoise sob ke bi. Aro ami khan etia alag ekta destination loina jai ase. Etia moi high school phale jai ase. Aro ami khan ene osor osor na, local colony. Etu side te sabo lage toh. Ami khan This is Government of Nagaland, Directorate of Employment, Skill Development and lobole mon ase. Ami khan punchise high school. Welcome to high school. Etu Vishal. Sida jabo IG Stadium, moi jabo Secretariat rasta, medical rasta dhuri na moi jabole ase. To olop jam. Aji school khan to bon thake nai, office khan to bon thakibo pare. Thakibo napare. Thanda lagi ase. Etu gorom season nimite ase etu kapra toh. Sati khan, ami khan medical college Kohima yate punchise, notun banai thaka jaga te. Etu ase college building khan toh. Aru niche te bi thaki ase, niche te bi jai na ekbar olop dekhai dibo. Ami khan etia ahi kena ase. Aru age bi jabo. Ami khan BSF camp punchibole ase. Aji la destination tu koa nisna pura garbar ho gaya. Ekla berai ase moi. Moi etia Boro Bosti niche niche BSF camp punchi ase. Moi jabole ase. Aro Jesa B 122, Zunheboto 134. To ami khan BSF punchise. Ami khan jabole ase. Right side te hoile Jessami, Sakhabama, Zunheboto jabo. Ami khan left side te jabo, Sedema bosti. Etu hoise BSF camp area. Tale jaga te toh olop toh ase. Aru right jabo, left side te Rasoma. Right jabo. Etu bosti Bosti la rasta bi notun ase, etu dikhai dibole aha nishina hoise toh, moi toh najani na achanak ahi jaise. Bhal rasta. Wow, wow, wow. Badhiya, badhiya, badhiya. Birat bhal ase. To sati khan, ami khan Sedima bosti punchise. Aru etu tu duita dikhai dibo apni khan ke enia hoile bi. Etu same gate, same naam, khali ekta change ase, model village. Aru yate Sedima village. Yate likhi ase, "Welcome to Sedima model village." Aru "Welcome to Sedima village." To etu duita bosti alag alag ase, hoile bi naam eke ase, model village. Etu notun bosti hobo. To sabi, moi ephale jabole ase. Aru destination sobse top te jaina video banabole ase, apni khan ke dikhai dibo bosti. Etu model village tu dikhabo naparibo aji toh. Next time aru time loina ahibo. Etia ami khan punchise. To apni khan sabole parise, moi ephale jabo. Welcome to Sedima village. Etu bosti te jabole ase. Aru upor te bi jabo, time milise koile toh. To apni khan sai thakibi, age jai kena bhal view khan dikhai dibole try kuribo. To chalo, let's go. Etu duita ase ki, etu bi visit kuribo. Aru welcome to Sedima village. Eneka te jabo. Model village aru Sedima village etu. Oh, etu bosti, etu explore kuribole try kuribo. Yate council hall ase. Bosti member, oh, Sedima WMC Science College jabo. Sobse top jaga bisaribo de. Etu bosti te gusi jaise sati khan. Sobse top jaga bisaribo. Hello. Chalo, chalo, sai. School chuti hoise na? Rasta yate khotom hoi jaise. Moi aru berai na jabole lagibo. To apni khan gari parking bi hobo pare, hoile bi moi eman deri nathakibo, pat ahi jabo. Camera hat te loi lobo aro. Gari yate rakhi dibo. Rasta khotom hoise. Aro view khan tu enia ase. Eman sundor na. To aro age jabole ase. To etia step uthise. Sobse top te jabole nimite. Apni khan sai thakibi. Moi upor te jai na apni khan view dikhabole try kuribo. Sobse top te. Kun phale jabo moi bi rasta thik najane hoile bi huda hudi kurina tate jabole try kuribo. Oh, chalo. Ponchibole ase. Aro step uthi ase. Haya, dukh pai de. Buhi buhi na thakia tu na. Step uthia tu. To, ponchibole hoise. Olop age te hoise. Then sai thakibi. Bosti ponchi ase. Hello. Sobse top te ponchi ase moi. Bosti la. Sedima bosti. To. Wow. Ye hoina baad. Yate bishi purana ekta church ase. Etu hoise moi destination loina toh sobse top yate para apni khan ke dikhabole try kuribo. Church ase etu. Likhia toh eku likhia nai tate. Oh, foundation stone ena thaki ase. To sai na church tu kila church ase sabo. Silbury Assembly of God Church. To Sedema Assembly of God AG church hobo pare. Moi bi not sure. Hoile bi, hey, bosti toh. Sabi. Kohima utu. Aru bosti. To finally moi punchise bosti te. Apni khan kine lagise? Aru ephale toh bosti eman nai, Sakhabama, Sakhabama. Aru Pfutsero etu side te ase. Main road Pfutsero. Moikhan last week ja nishina. To moi Sedema bosti ase finally visit kuribole parise. Thank you so much apni khan moi la video sa nimite. Aru bosti khan aru dikhai dibo apni khan ke. To like, share, comment aru follow kuri lobi morom para. Etu bhai ke bi support kuribi. Ajikali followers bishi komti ahi ase. Etu karne morom para support kuri dibi koina janai di ase. Etu khan toh pura Sedema bosti ase. Hoile bi khel alag alag ase tai khan bi. Model village enia bi ase. Sedema model village aru Sedema village na enia bi thaki ase. Aru ephale bi thaki ase de ghor toh. Ephale toh moi parle dikhai dibo. Hoile bi apni khan etu bosti la ghor khan toh dikhai dibo. Etu pura bosti ase. Sai lobi. Aru tu Kohima, Kohima khan na etu na ase. Weather toh aji bishi bhal, camera te bi eman bia toh aha nai. To chalo, aru utu dikhi ase na, top te ekta tina ghor. Tate jabole ase etia. Utu rasta dikhi ase na, utu tate para enia jaina tate punchibo. To chalo, aru age baribo. Ekta alag destination te ahise, bosti la bitor te view point thaki ase. Aru bosti tu pura dikhabole nimite view point thaki ase. Sedema bosti la etu bi etia uthi ase de, eku bi na uthi kena, hoile bi eku na hobo la. Hey.